joto media friends rongno jeng tini chini bubagra no warriors YDF rok jeng tini West PS phaika obono chini habubagra no khoroksa Sanjeev Deborma haineke khoroksa taku bo erom khaineke Facebook ni bisingti khai je kok sidara bai khaineke comments khaika abo puno dino phuno khoroksa borok kaham bini bukti abai ko ongkhana digiwo tei thainya so bo totally mental tai ubuni party ni phurungjak tai bono rang ruwini ke chari tono aboni bagai bo khoroksa chini habubagra chini soyong tai ni obotar manjak chini dibara sono basi na bagai ko phano matna bagai ni je samung khai tongo chini habubagra ne bagai ne ka amake khuk sigara sawine ke Facebook o comments bisinti khene ke sei tongo so aboni bagai sintini chini sikla bodol chini YTF ni joto warrior chok sing joto no sing phaine ke tini West PS bini mungine ke sing FIR khaika kam saka borok jeng पुलिस bai प्रशासन bai sing kok salamani bisingo kaisano borok saka chono dati khaine ke action anai hanai sing bongrote kok khazari kabukha within 7 days ek sapta ni bisingo jodi action naya hanga ke sing obonati ni ke teb kotor choba khene thangi to acha sisinen rokha bono sisinen bo jaga ni ching kaham silimu bini nok boro sing kaham silimu botam khai sing kaham silimu bono sing bono sini aya haipano social media ni bisinti nukha jokhon ba jeng bono legally barbe na ke tini bini mungine FIR khaika jeng bono sinu tangi sini yang ba bini mung Sanjeev Deborma bobo khoroksa tibra sano ble bini nokbuto tibra raijo ono bobo to khoroksa bumane bisano ble boko boro ni ba jeng bono sini yang ni ang nong media ni bisinti kaisana hanamo chongo Sanjeev Deborma nang nugui tong ke taratari nini kok samani obono nang map sani ke paidi haya hangka ke sikla rok achugui tonglak nungsini habubagra ne je kok samani obono jawab nung nin thaniwo jeng jaske bana nahanai tai social media ni bisingo joto sikla tongnai rok tai okra chalai tongnai rok joto use khai tongnai rok social media ekta platform jeta Facebook Instagram YouTube tabuk choli tongo trending go to o jagao tamba jeng kaham kok salaidani bagisi kebni samung kaham khaimani jeng bono appreciate khaina bagai kebo boma hayengi tongkha sugia jorao jeng bini bagai kok salaina bagisi kebni bagai kebo hamia ke personally attack khaijani jagaya abo obo hangka hangke somaj bo sitaranai dofa bo sitaranai nung ang bo sitarangnai to nijini nok nijini borok nijini takhuk nijira bisong omai hamia saya samung khayawoi kaham no khaidi jottono naithok tongmane jat khaine ke আর চিনি হাবুবাগ্রা চিনি বাকি যে সামুং খাই দङ অবতো जों যত তিব্রাসা তংলাই সিমিয়া পুনি বসং তংলাই র ফাতার হাস্তেনি বড় রব সাইমাनै দङ जेरम চিনি হাবুবাগ্রা চিনি বাকি বমা হাইতে সামুং খাই দङ সো আবো হাই রং जों এপ্রিশিয়েট খাইনে দরকার চিকন ফাইনেকে বড় ফাইনেকে Facebook তাই Instagram তাই YouTube नि बिसिंति कमेन्ट्स नि बिसिंति खाइनेके लाइभ भिडियो नि बिसिंति खाइनेके अब हामी सामने अब बन्द खाइने खाइछौं हामबाय